lalo pini ladak jaipong labang so ahithialong nilihin pen nanglitum prismit mate nanglitum aphanili nanga chophapon sinanglitum nilihin pen a chophapona teng pen nanglitum nang humri la sinanglitum phansitame choropar piglo lasil hin constituency along ke do prong akar bi atau maphan piniarni an develop piglo pusia lang litum kaci pupon te develop piglo pu kaci pupon athe konat lonte ke thekam longji lasi ahok pet sinilihin pen pudamji piniarni an ke BJP tum jonghele alang litum cipu peace and development piglo pusitame jaipong Salavor lucin langso ahavar kela kelanghin konstitusi longke develop ave lake. Athema non langdamang non amat sitame dak jaipong ahithilong. Hithilong long si nangkidunji polutang te ladak abangke ilitum bangke pecoy ake mekaching thangji aron masi ave. Aron ave adim ke people inghan saide. Hithi adim ilitum ke doji adim long masi la main town long masi inghan saide polutang te ilitum konat long ke atok anu ke kaching thuralang. Lasi nilihin pen ki pudamji po bangke lalo CM tuliram rong hang nang lidak jaipong long kewang patai kini ke thomlo ke damtang apor jaipong ahavar ladak lang ke the nang kang lumahut tangka poisa keron ke bak nang ji arona tengpen pipe lang kang lumle ahem atumsi atangka ta kelong BJP along ke klembom avokar sa tumsi atangka ta kelong lason pulotang tenang lituma ot adur la heloma rat aphan kelang cari neng lasin nilihin pen klardak pen kipu damji pu bangke jonghele jaipong arat mate langhin kosen silong ke do prong labang so BJP avokar tum jonghele cipindak sitame lake lam kali lake seajat le punon pusitame hala lang ke thehut sitame labang so tangka alang litum tim kar biang long pen si jaipong long ke nangka humri lo jaipong havar ke te labang so tim kar biang long pen pusitame alang litum che thek te kang long lo labang so tangka men tu lo kelong lang kang lum kang cir kalang it laso kisung thektik par depen manai jon trok pen apisi alang litum tangka masaveta alang litum aphan kipi talabang so tangka sitame alang litum aphan kopi lo kipu labang so beneficiaries kelong vek nang dia tumbang ke alang litumbang long le pota cipining midi pota ning long le pota jong si ave pulo tangte alang litumabang tangka long ponpe ahem lang inglum choklo paling kali lase kisung kera pulo tangte kopisi lahai a documents lahai kirina langma kisung hut pulo tangte konat si lahai kepak lang ponte kalang ma lasi lason heloma sorkar kicari nangji aot lasi CM tuliram rong hang alang like klempon aot adur lake chok cepik hanjang lapen eson nilihin pen kepak lang ponjia bang kelapulo kongres a sorkar hut kecari bompen bidasing ingleng dipu LA long pini arnian kongres a sorkar do bompen sitame alang li kengkam nang kace jorawe alang li BJP a sorkar nang ki ludlo pupen non kopilo nang ace plang thu BJP a choi ching choi dun lok pen sitame jaipong hawaralong piniarnian ketheglong kewang ave kengkam antan nang che George te lason heloma MLA a ot adur jaipong arat akisung langhin konsensilong ke do prong akar bitum akisung non kisung tektik aporhut kopi pot piniarnian election nang le podok dohut vut nang kacurek amai nang padot chot chot kopi pot bidasing ingleng nang limit thang cimatata lasi nilihin pen klardak alam ki pudamji pabangke nang litumyong si peace and development si pudamji pulo tangte jaipong ahit thilong inghan dok jok plot nangji dong jok plot ning inghan ai thi jong number 2 nilihin pen ki pudamji pabangke lalo quality education pugachi pudam quality education abangke nili ki pudamji pabangke lalo jaipong along Mesen college dak naing putha lalo tene proper education nili puji non ateng bolona proper education lake quality education kali ladak college naing putha college nang kim tha ladak lapen laso dun thu wang thupo
ko an lo ne langhin constituency ar lo karbi arat atok ano atum ke dotum piniar nian ke so kacelang jia phan adim ave ladak langhin pen jaipong adak kilometer nian ladak ke so kiun e kacepon toare beng karbi khetom dak jaipong lucin langso dak langhin constituency long ke do prong karbi atum kisung kiune ke so kiune pen toare beng cepon po hospital eliangko kithi ki jang atum dopik lapen la solong salawar jaipong up to salawar ladak 18 kilometers minimum 12 kilometers back dolang laan ka hello adak alang litum kiso kacilang aphan pija i penselang litum ki charchong pensi kiwang nang lata konat lo jaipong along gali langhin hospital si ciponang ji te langhin onyong si ciponang ji pulutang te kiso kacilang ke kacilang long ji ke lake apielam lo toare beng masih lake amek ci plot polake cilot ji lage reng une madule so kiso cipon sita lasinili prab jin pen ki puji pebangkia labang so sorkar alang ditunjong si peace and development ka cipudo pulutang te ahok pulutang te college dang pinoy eson bang prab jin pen ladak 30 bidet hospital jaipong long piniar nian biroi phagroi chainongaroi boroi nang pamandet ko pepolo rikang nang pahup klong ko pepolo lasi nili chuning ridam kang tung bang kela hello nang litum jong si peace and development jong si cipuji pulutang te jaipong along 30 bidet hospital nang litum prab jin pen ladak nang selokot nang selamnot nang repair not la pulon te nili tum nang chedon nunji lapen ethe lamang do thulang ke damtang apor langhin konsensi long ke do prong akar bi tumhan salawar arat kaduk abe tumhan jaipong on council agari nang litum nang pilo kopi pot pini arn dodo vevelo ajang thudong nang litum ke pador unedet ma nang chethan tha ajang thujong se ke pador unedet lo ponte nang litum press meet hangra chethan dango je jaipong langhin konsensi long council agari ke tang un elo nitum poisa velo puno nili pudam bang kela hello lasi nang litum BJP sorkar tim kar biang long pukacipu piniar nian jaipong arat phan develop piklo BJP sorkar nang kilut pen ke jaipong salawar langhin konsensi long an setame cikirla ulu puket dake ka cikirla theglong le lasi nang litum therak tha tim kar biang long tum kacipu lasi kijut si alam nilihin pen kaneng je ponji do thulang non penap diklo nang litum mass joining program nang kibiji pu langhin constituency long lata langhin constituency long pusitame jaipong salawar ahawarang kang along sinang litum biji labangso mass joining program nang kibike mithang sorkar dokok nang litum mass joining program kibiji a otabe nang litum chetherakta mithang sorkar dokok ponte nang litum jongsi cilang pon pami bote nang litum mass joining jaipong salawar hawarlong nang kibiji a ronabe nang litum chetherak nai lagi lasinon ko pipolo nang litum mass joining ki bidam de aprang te nang litum development pitha lucin langso up to ladak jaipong an labangso atovar aliki ig ave la haya join ni pensi munitum non ke do kisung puke nang litum chini pame lapen dipu la along IMLA bidasing ingleng nang no nang charjudun tha lasi labang la hai atovar la hai akisung la hai akedo kisung nang lihin pen cematha pon pametha jaipong arat lapen langhin konsensi long kedo akar biatum phan jongsi kacelang pon pameji kelang pon pameji development kipi pameji pulau tangte nang litum prab jin pen lahai I step dengon konane nang litum si ladak jongsi mass joining a program kibisi nang litum 5 lakhs 10 lakhs lahai nang ka investi nang litum aot ave lapen aron ave laki lasya hok nang litum phan nilhin pen sodak pen nang litum phan nang jong ponlo nang litum la soteng pulongte nona teng pulongte nang litum ke ladak bangke development ben peace and development puke nang litum dakke nang che jong tanang ni lan velo nilhin pen ke pudan bangke lake ajat le punoy alang litum choklo nang litum ahin penar juponlo misen lo sitame nilhin pen lam klar ki piji bo bangke la henlo alang litum pulo ladake langhin konsensi long jaipong tu salawar arat doana bangke dake APHLC regional political party phansi ke kroy arat ong munak polo tangte ke kroy arat ong munak puke nili tumle alang litumhan ke bai damare takali
Ako nilitum lelang litum han kinam damaret kibay damaret putakali. Alang litum aning kang sampensi APHLC Regional Political Party phan alang litum vote nang pi. Kedam tang apor ben sitame labangso election apor hut sentame labangso Rizal abang gelada ke klardak ben sikelong lo langhin konsensi long abang ke karbiakhe jaikpong lapen salawor Abdul Lucin langso laso avot gelada ke 95% kelake APHLC Regional Political Party long sido laso real klardak lo. Ako laso jong si political amen pen laso isu pen jong si alang litum kewan development la sila dake komare lo pulo tangte alang litum kes pichok pola ke. FIR pinang ko i development cannot be separate for all. Laki isiber. Ajano laki plak une laki akiik dake ke dake kelok laki alang litum plak une. Atema sorkar alang litum dobom pulo tangte la dake langvek nangji dake APHLC le la dakle support ong munak pusitame laki pivek nang laki plak long le laki. Ang jong si laso alam jong si alang litum kaneng jelo APHLC jong si ong munak ke kroipan ong munak potsi development avan un edelo poke laki lam ke joy laki alang litum kilu laki vuhilo laki pu ingnim hak nang nelo laki lasi kilu lo laki nili pu dan bang ke lahen lo